بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сан бусалба вежарий, йижарий, кхайкхаралла вайна яха Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра, Дагестанера, тӀаккха Гуржашкахьара а, массо йолчу метте, вайн ненан Декъастен чохь а, арахьа а, Россе а, Европе а болуш болчу вайнах мотт дӀалебеш болуш болчу вайнахага деш долу кхайкхаралла дера. Валлахи, яра, Хасалт олучу моттигера Бельги, Хасалт олучу шахьарера, укхуза вай баха бусалба вежарий, кхуза, машааллахӀ, Дала шайн суна хетарал кхаа дикех болу уьш а вай дика вежарий а бераш, тешалла шаьш тӀехь, тӀагӀан тӀехь тешалла дезаш йолуш. Цу хӀуманна тӀехь активно а болуш къахьегаш бераш, чӀогӀа сагатдеш бераш, ахча, цу Ас помещение, иза мо йо помещение атта нислуш яц иза. Иза кӀалхара яьллийташ яц вай вежарий, йижарий. Иза помещение аьлча, къаьстта дехьа-сехьа хотталуш йоцуш ши машен дӀаоттий, хьаоттий, паргӀат моттиг я ца йича. Лакхахь а, и лохагӀа этаж а ца йича. Вайна, вай дезалашта а, вай тӀаьхьена а пайда эцаш йолуш, маьждиге а кхадар, кхадар дуккха а пайдана хӀумаш дукха ма дий дийш йолуш. Вайна тӀаьхьадолуш, са а дежа, вайна а накъа а егга йолуш, къаьстта цига бахаш болчу наха, Хасалта а, Генк, Лимбург, Синтройден, дуккха вайнах бахаш моттиг ма йий иза. ТӀаккха Лежа а гаьна яц цига. Жи вежарий, мичахьара далий, шайн аьттонга хьаьжжа, шайн таронга хьаьжжа, дакъа лаца хьажа, шайн аьттонга хьаьжжа, ош-ош дакъа лаца, ош-ош дакъа лацачул тӀаьхьа, цу тӀаьхьа кхочург ца веш. Кхиболчу нахага а дӀа, дӀасехь а тасий, отправить дий, моттиг е. Валлахи, о хӀуманна тӀехь и дуьне даьхна дац цара. Вайн гуш дакъа дуккха белгалонаш я-кх оцу, дуккха а латта агарш, лаьтта агарш ду-кх оцу. Массахь землетрясениеш эрсий меттала аьлча, Турки-мехка, Сири-мехка Дала декъал болу уьш а. Царна цӀаккха дага хан дац, ца юкъе хан хӀубба. ТӀаьхьа дерг ду оха ламаз, тӀаьхьа дерг ду оха Ӏибадат, тӀаьхьа лур ду оха сагӀа, тӀаьхьа лоцур ду оха дакъа. ТӀаьхьа гӀош къинтӀера довр ду тхо, хьанехк, манехк, дуккха а хӀума долуш, кийча боцуш Ӏабишараш хӀубба-кх ца юкъе Дала декъал болу уьш. ТӀаккха, дукхахберш дийна а бисира, царна хьокхам болуш, царна масал долуш тӀаьхьа, дукхахберш лозабаьб а бисаб, лозабаьчарна Дала маршалла лолда цигара, бисачарна Дала иман, сабар лолда, халонах чекхбовла Дала низ лолда царна. ДӀакхелхарш гӀозот даржий болу Дала декъал болу, Дала къиношна гечдеш, ялсамани чу боху болчара болу уьш а вей. Иштта хьал даккхий, дуьне иштта ма дац кхера, шен леллачу АллахӀо Ӏачуьйтуш йолуш ду-кх вай, лаьтта огадаь, хӀуманаш тӀе а лийгая, дӀакӀалдахийтуш йолуш ду-кх вай. Я дуьне дӀа ма латтачу хенахь, шен аьттонга хьаьжжа, таронга хьаьжжа, саго дакъа лаца деза. Цундела, вежарий, хьажал, дерриге а агӀарге дӀадийхара, хӀу оттаьхха а дӀайоллуш латта, 850 дан, шиъ дан, кхоъ дан гӀатта, шиъ ялар моццу цунна, дукха мах болуш, помещение я иза, цхьа Далла къинхетам баьцна, цхьа иштта Иза латташ хаза меан де кӀезиг, Ӏа чохь веана ву иза. Хьадийцачох ас кхетар нисдале, 750, ца тӀе йолу налог кхадар дӀаяхача, 850 хьадолу иза. Ткъа 850 дукха ахча ма дий иза дан, оттаьхха а дукха яц цхьа, кхо-биъ бутт бара цхьа, оттабаьбба аьлла, иза ха дӀайодаш латта. Ца тӀера 320 тысяч вӀашагӀтеха тӀера. Жи, вай хӀаране цунах дакъа лаьцнача а, Кхыболчаьрга дӀахьатасача а, вайн цунах йол мел хуьлуш хӀума дера. СагӀа массо долчу хӀумал дезагӀа ду. Дуьненан, къематдийнан пайда безаш долу хӀума ду иза сагӀа, цхьа шеко йоцуш. Лазар дӀадоккхуш, масала, дукха ма биве могуш боцуш. Дала шена хьадан дозу рузкъа, цу рузкъа царний, ший могуш вийций, ший синтӀера сагӀина цу далча, я ший могуш боцуш бу, ший галаш наха синтӀера сагӀина далча, бахьана иза долуш, лазар дӀадала тарло цунна, лазар юхатохуш. Дуккха а пайда беш, дуккха а аяташ, хьадисаш дакъа дийца дан дац вай, я каш чохь цу накъа дан долуш, къематдийнахь цу накъа долуш, дуьнен чохь а бала юхатохуш, дуккха пайдаш хьаболуш ду иза, цу сагӀа юкъера дезагӀа ду сагӀа, садакъатун жария, дуккха дакъаш царна юкъера цхьа дакъа дакъа, маьждигехь помещение эцаш хуьлийла иза, я кхечу тайпара хуьлийла иза, цу тӀа дакъа лаьцнача вайна цу йол иза дӀа мел латточу хана, цу пайда мел эцачу хана, вайна цунах накъа дан долуш, вайна цунах пайда хургболуш, мел хургболуш саг дӀакхалха вале, каш чохь кху цхьа цунах йол мел хьатӀехуш, иза лелаш долу, дебаш долу сагӀа ду иза. Дала тавфикъ лолда вайна а, цу хӀуманца а, бусалба вежаршна, йижаршна, хӀай вайна яха. Дакъа лаца а, иза дакъа а лаьцна, Дала шен аьтту боккху шуна, вежарий. Цигара латташ бу кегий нах, дика кӀентий а бу шуна, тешаме кӀентий а бу шуна. Иштта ваьзза веана, дӀахӀутту са герга Ӏа, Султан, аьлла, сайн кӀентан кӀезиг яра дӀатаса, хӀунда аьлча кхочун ца беш, кӀезиг йисто гу-кх са аьлла, иза даьлла ас. Хьаьжалги бӀе массал цига дагӀа лаьцна волчу сага, Аллахо ялсаманчохь цӀа догӀу деана, масех цхьаъ шиъ до, дуккха хьадисаш ма дийциг хьадогӀуш, сахьихь долуш, муӀтамад долуш. Кхин дӀахо аяташ ма дийцигаш. Ши къонахий болчу нах ма аша маьждигаш дийна дерг дац, иман луш нах ма аша маьждигаш дийна дерг дац, маьждигаш Ӏуналла дерг дац, маьждигаш ий дерг дац, маьждигаш хоттабан хӀун бац аьлла. Дала тавфикъ лолда, Дала низ лолда, иштта цу хӀуманна тӀехь хьалхабаьлла мел лелаш болчу бусалба вежаршта а, йижаршта а. Дала шен къобал сагӀа долчун, иштта вай кхидолу важа маьждиг яа, дакъа лаьцна, активно хан хьаэтта, барта цхьа а вай дӀаоттар бахьанца Аллахо аьтту баьккхира вай. Вайна юкъе барта а хуьлий, цхьа а хуьлий, вай нигаташ цӀана хуьлий, Аллахо аьтту боккху вай. Дала аьтту боккхулба, Дала низ лолба иза хьаэца. Дала диканца бекхам болба ша. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва ахиру даъвана анил хьамдулиллахи раббил аламин.